Carna d'emigrante. Fotopoesia in dialetto irpino dell'Ottocento di Montecalvo Irpino. Con due foto di Gina Narra scattate nella contrada Corsano di Montecalvo Irpino il 5 luglio 2020. Carna d'emigrante. Sta miete trebbia fa lo dovere suio, mete, scogna e abbasta nu cristiano andò una vota ce ne volevano 5, 10, 20 e tutte le giornatiere che zappavano metevano e ghievano a giornata, pure assai lontano dallo paese loro e dormevano dinto a una pagliera o da fuori, se n'avierna parte e cagname stiero pa buscarsi lo pane per dall'oche andò era nato munno e a così arrevendarno carne de migrante, ma per certo erano peggio de carne de maciello e per le paesane erano puerce fuori morra con un dialetto mocca che dopo una trentina d'anni le nipoti del paese non capevano più.